Aswk o ha sakani birmano rujunani nang. Salbrumno khao khakchangma kwrwi, lenglana thai kwrwi, khangao yaksungwi mokolni muktwino sokorwi. Tai bwswkle tongsinai chwng o birmano rujuwi. Bohok thaisa tongma ba bohok ok supungnani bagwi ajilaio satungo phikung halangwi. Salo mochom sa chawi tongjakmani nok chukhru kuru tangwi. Baithangni haono tongwi, phatar hani hapainairok bai satokjagwi, mokol da gwdaljak nwngle obo hai khe nugwi, sabo ba nuksinai chini Tiprasarok aswk kabwi tongmani swlwgwi, twma chaya ba khaima tongkha, twma manthai ba manani nangkha, tongna nok kwrwi, ogo mai kwrwi, sagori kwrwi, buini dopha khe nasigwi mwnwio chwngno yasi surwi, pa, tobo se nwng kwthaui tongwio haida buini dopha bai gwdalwi, twrwk twrwk lomwi phaio borokni borok, twrwk twrwk komiui tongo chini borok. Khasiui basa basidi o chini Tiprasarok. Twrwk twrwk elembakni kok nangwi phaio, Kaitor simi se chwngno o jwngjalni phiyogwi mano. Haiphano chini Kaitor chwngno komorwi thangnani rwgwlak. Chini mokolni muktwi aswk kwlaimanino sabo suwi rwnai. Chini o Tiprasa dophani thinang ba tamo wngnai? Bwkhale tongo korai kanani, agi ba nukya de bisima kwbai, tabuk twmani khabai. Waisa kwlaibo tai waisa basadi Subraile socha phinai. Nwng ba twma swk siya wnglang, dophano ba twmani bagwi hamjakna rwngya wnglang. Thongoro kwlaiwi bwkha riyogwi, mokol kunatwi kwlaio muktwi. Ransajak bwkha, khamchajak okha, tangwi norok ba o Tiprasa dophano hamjakna rwngya wngkha. Achuk achugwi, khanga yaksungwi, birman mamani kokno wansuk khe kwlaiwi phaio mokolni muktwi. Maitugo mai kwrwi, golao twi kwrwi, ransaui tongkha, hangchaui tongkha o Tiprasarokni twimukni twi. Sakni kolomtwino khiklaiwi, maitulu chalaiwi, tanglaijamani ani bachwi bai dara o nokno borok khoroknwi. Tonglaijamani chikonsa khakchangma twiwi o nogono wase warang khe mwnwiwi. Twma chaya khlaima tongwi ba manjakna nangkha o birman kwpalno twiwi. Bui khe naisigwi mwnwio yasi surwi. Nok kunao achugwi khanga yaksungwi kabwi ma tongo mungsa khlaina kwrwi. Tongjama se mochomsa, buiba nugo kanisa, khasi baija sidi o chini Tiprasa dopha. Sago thwi kwrwi da nini, bokhorogo thul kwrwi da nini. Tamni bagwi chwngba aswk buini dopha bai satokjagwi tongsinani? O ha chini tangwi wngna nai tongkha tini buini. Sago ba bwkha kwrwi kha da nini? Bwkha tamni bagwi rohor, wansuknani bagwi se rohoro. Wansugwi naidi srapsa, chwngle o hani bwsa, chwngle joto Tiprasa. Thwi kaisani bwsa, hwnkhe nwng tangwi buini dophano logiri tongwi sa. Buini dophano logiriwi birman manwi, nwng khe tai bwswk omo hai khe tongsina sla. Tiprasa joto thansa wngkhe o birmanni chwngba tabukno yogwi man bwla. Rwphaijago nok swbaiwi, buo swi tokno bwtwi. Uff, tangwi khasiya wngkha nwngba obo hairokno nugwi. Sal hap kheno tok chobwi rwkheno chati dik dik phwnangwi tongnani kiri koro khe khanga yaksungwi wansugwi mogwi. Kharna jaga kwrwi, huijakna thai kwrwi, tongnai boro nwngle aswk kharwi. Bokhogwi rwphai baikha iko nokni manwino piring poroi khe khitarwi. Hopung thuwi mwktwrwi da thangno nwngle.